Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра кӑҫал 89 вӗрентӳ ҫуртӗнче тӗплӗ юсав иртмелле. Паян 58 объектра ӗҫсем вӗҫленнӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтран тухса кайни те пур. Хваттер илме пая кӗрсе улталаннисем тек пулмӗҫ. Республикӑра 2023-мӗш ҫул вӗҫӗ тӗлне чӑрмавлӑ ҫуртсене пурне те хута ямалла. Вӑрмана упрар акци ҫулсерен вӑй илет. Иртнӗ канмалли кунсенче Йӑлӑмра пӗр гектар ытла лаптӑкра хыр лартрӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ ӳссе пынипе сыхлӑх йӗрки те ҫирӗпленсе пырать. Апат-ҫимӗҫпе тимлекенсем, халӑхпа тӗрлӗ пулӑшу паракансем тӗлӗшпе чарусем пулма пултараҫҫӗ. Общество апатланӑвӗн хӑш-пӗр вырӑнӗсенче ӗҫлекенсен йышӗнче кӑшӑллӑ вирусран прививка тутарнисен хисепӗ 30% та ҫук. Комсомольски, Патӑрьел, Улатӑр районӗсенче ку енпе лару-тӑру йывӑр. Кӑтарту ҫак эрнере лайӑхланмасан, апатлантармӑшсенче ӗҫлекенсен йышӗнче сыхлӑх эмелне яртарнисен хисепӗ сахалтан та 60% пулсан, Ҫав пӗрлешӳсен ӗҫ-хӗлне чарса лартаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн юлашки шӑматкунӗнче Шупашкарти виҫӗ музей тата спорт керменӗсем килекенсене сыхлӑх эмелне яртарнине ӗнентерекен сертификат кӑтартсан ҫеҫ кӗртрӗҫ. Ҫапла пурӗ икҫӗре яхӑн ҫын ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме е чунпа канма пултарчӗ. Ҫак сӑнав мелӗ ӑнӑҫлӑ пулнине шута илсе республикӑра юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пур спорт тата культура ҫурчӗсенче, апатланмалли вырӑнсенче QR-код ыйтма пуҫлаҫҫӗ. Хуласенче ҫеҫ мар, районсенче те ҫакна тытса пымалла. Ку ӗнтӗ пӗлтермест вуннӑмӗшсен кӗтмеллине. Ку ӗҫе паянах туса пырса ҫак меслете тӗпчесе, кӑлтӑксене сирсе пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн вуннӑмӗшӗнчен эпир ҫак ӗҫе паллах ӗнтӗ анлӑн усӑ курма пултарӑпӑр. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире ҫӗнӗрен тӗрлӗ енлӗ чӑрмавсем, чарӑну йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртмесӗр пурӑнса ирттерме май парӗ. Роспотребнадзорӑн ертӳҫи Анна Попова паян ҫӗршывра халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисене ирттермелле мар тесе пӗлтерчӗ. Ҫак чарӑва ахальтен кӗртмен. Иртнӗ талӑкра Раҫҫейре каллех 26 пине яхӑн ҫыннӑн ковид-19 пулнине шута илнӗ. Виҫҫӗмӗш талӑк пысӑк кӑтарту. Чӑваш Енре те кӑтарту чаплах мар. Икӗ талӑк умлӑ-хыҫлӑ ҫак мур 90 ҫынна ҫулӑхнине шута илеҫҫӗ. Малалла ытти хыпарсем. Вӗрентӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа вӑхӑт чылай иртрӗ. Апла пулин те хӑш-пӗр шкул ачисем халӗ те парта хушшине ларайман-ха. Юсав тата строительство ӗҫӗсене тӗрлӗ чӑрмавсем ура хунӑ май хӑш-пӗр объектсенче ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса каяҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Кӑҫал шкулсене тата ача-пӑча пахчисене тӗпрен юсас ӗҫ тимлӗхре. Вӗренӳ ҫурчӗсене хӑпартасси те тӗпре. Апла пулин те объектсене хута яриччен тӗрлӗ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗкленекен шкула ачасем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче каймаллаччӗ. Анчах та кунта паянхи кун та строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Иккӗмӗш чӗрӗкре ачасем парта хушшине ларӗҫ, шантарать подрядчик. Элӗк салинчи ача-пӑча пахчинче те ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл алӑксене уҫмалла. Тӗп хуламӑрти Благовещенски микрорайонта вара ача садӗнче ӗҫсен 50 процентне кӑна пурнӑҫланӑ-ха. Палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров. Республикӑра 89 вӗрентӳ ҫуртӗнче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме пӗтӗмӗшле 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Паянхи кун 58 объектра ӗҫсем вӗҫленнӗ. Наци проекчӗсене патшалӑх тата ял-хула аталанӑвӗн программисене пурнӑҫланӑ чухне хысна укҫине пӗлсе те перекетлӗ усӑ курмалла. Олег Николаевпа Чӑваш Ен тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова паян ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те укҫа-тенкӗ еплерех усӑ курнине патшалӑх енчен ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑмаллине палӑртнӑччӗ. Кӑҫал пирвайласа тӑватӑ хулара ҫак ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелерӗҫ. Халӗ районсенче те шутлавпа тӗрӗслеве ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак уйӑхран, сӑмахран, Комсомольскипе Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче хысна укҫине ӗҫе кӗртнине патшалӑх енчен ҫирӗпрех тӗрӗслӗҫ, яваплӑх та ӳсӗ. Республикӑра 2023-мӗш ҫул вӗҫӗ тӗлне чӑрмавлӑ объектсене пурне те хута ямалла. Ҫапла палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче пая кӗрсе нумай хваттерлӗ ҫуртсем туянакансен прависене хӳтӗлес тӗлӗшпе ӗҫ-хӗле тухӑҫлӑрах йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерсекен ушкӑнӑн черетлӗ ларӑвӗнче. Ӗҫлемелӗх пур. Хальлӗхе Чӑваш Енре чӑрмавлӑ вунтӑватӑ объект шута илнӗ. Вӗсенче 1123 ҫемье пая кӗрсе хваттер туянасси пирки килӗшӳ тунӑ. Ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗтӗр тесен палӑртнине вӑхӑтлӑ туса пымалла. Иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсем вӑраха кайнӑ виҫӗ ҫурта хӑпартса пӗтерме май килнӗ. Кӑҫал пайҫӑсем нумай ҫул хваттерлӗ пулайман пилӗк объекта ӗҫе кӗртесшӗн. Ҫитес ҫулхи план – нумай хваттерлӗ сакӑр ҫурт. 2023 ҫула вара пӗр объект юлать. Пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен фондпа та ӗҫлеме тивет. Паян фонд урлӑ пилӗк объект ҫӗклеҫҫӗ. Кӑҫалтан Раҫҫей Президенчӗ палӑртнипе газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмалла. Ятарлӑ программӑпа Чӑваш Енре те кӑвак ҫулӑм ырлӑхне туйса илекен килйышсен шучӗ ӳсет. Нумай пулмасть Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче кӑвак ҫулӑм ялкӑшса кайрӗ пулсассӑн, ҫак кунсенче Муркаш районӗнчи Шомик ялӗнче пурӑнакансем патне те савӑнӑҫ ҫитрӗ. Шомик ялӗнче ҫутҫанталӑк газӗ пулнӑ-ха, анчах та ҫӗнӗ урамсенчи ҫуртсене кӑвак ҫулӑм ҫитеймен. Ҫак чӑрмава татса пама малашне газпа тивӗҫтерекен станци пулӑшӗ. Савӑнӑҫлӑ сӑлтавпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Малашне хуҫалӑхтаран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе параҫҫӗ, ҫитменнине тӳлевсӗр. Ҫапла тума заявка ҫеҫ тӑратмалла. Малтанах газлӑ пулнӑ Шомик тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа халь тивӗҫтернӗ ҫӗнӗ урамри кил-ҫурт хуҫисемшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Питӗ савӑнатпӑр хаҫа газпӑшӑн. Вутӑ хутмастпӑр халь, вутӑ хатӗрлеместпӗр, газпа усӑ куратпӑр, ӑшӑ пӳртре ӑшӑнса пурӑнатпӑр халь. Карчӑксем мӗн кирлӗ пире? Пенси карчӑксене. Пенси укҫи пама анчанччӑр та, ӑшӑ пӳрт кирлӗ те. Ачисем савӑнтарччӑр. Телейлисен шутӗнче вара Сорокинсен ҫемйи. 2009 ҫултах вӗсем Шомик ялӗнче хӑйсен йӑвине ҫавӑрнӑ. Анчах та кил-ҫуртне ӑшӑтма вара кӑвак ҫулӑм пулман. Газ баллонӗ час пӗтет, ҫуллахи вӑхӑтра вара пахча ҫимӗҫ, ҫырла таврашне пӗҫерме хатӗрленсен пушшех те. Ҫак чӑрмав Сорокинсемшӗн тинех хыҫа юлать. Газӗ пирки калаҫу час-часах пулсан, но ҫакӑн пек хӑвӑрт пулса тухасса эпир шанман. Илтрӗмӗр Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин газ кӗртес пирки ӗнтӗ кӗртсе пӗтермен урамсене савӑнтӑмӑр. Карантинаха та нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Пӑхатпӑр та пирӗн карта хыҫӗнче тракторсем уже чаваҫҫӗ. Уйӑх, уйӑх ҫур хушшинче тенӗ пек пирӗн уже паян вот ҫутса хӑварчӗҫ ҫак газ кӗртрӗ. Халь электричествопа пурӑнсаччӗ ӑшӑтса ҫурт-йӗре. Халь ӗнтӗ каҫхине куҫрӑмӑр. Халӗ Сорокинсен ҫемйинче яланах ӑшӑ пулӗ. Апачӗ вара тата та тутлӑрах, техӗмлӗрех пиҫсе тухӗ. Палӑртрӗҫ вӗсене саламлама килнӗ хӑнасем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ӑслӑ хула, пӗтӗм халӑхсен технопаркӗ, экономика пӗлӗвӗ. Регион пурнӑҫне лайӑхлатма пулӑшакан ырӑ пуҫарусене стратегиллӗ сессире сӳтсе яврӗҫ. Хальлӗхе вӗсем проектсем кӑна-ха. Вӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн чи пӗлтерӗшлисене ӗҫе кӗртӗҫ. Туризм, экологи, вӗрентӳ, промышленноҫ, информаци технологийӗ. Вунӑ ӗҫ ушкӑнӗ иккӗмӗш кун ӗнтӗ хӑйсем ҫырнӑ проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пурин те пӗр тӗллев – республикӑн социаллӑ экономикӑпа аталану ҫул-йӗрне ӳстермелле. Проектсене пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Енри хуласемпе ялсене агломерацие пӗрлештерӗҫ. Эпир пӗр харӑс тӗрлӗ сферӑра, тӗрлӗ отрасльте мӗнле ӗҫсем туса пымаллине пӑхса тухса вӗсене пӗрлештерсе ҫитес вӑхӑтра мӗнле тӗллевсене хамӑр пурнӑҫа кӗртме пултарнине сӳтсе явса курма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӗрле пухса калаҫни питӗ усӑллӑ. Республикӑна инвесторсене илӗртмелле ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те регионта хӑвармалли майсем тумалла. Ку ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫак плана йӗркелесен ӗнтӗ пирӗн шухӑшпа кашни районтах вӑйлӑ ҫитӗнӳсене ҫирӗплетсе пырса отрасль, экономика отраслӗсене развивать тума шухӑшсем пур. Вӑл ӗнтӗ пире бюджет укҫисене ҫак направленисене аталантарма ытларах пулӑшма пултарать. Чӑнах та ӗнтӗ. Сессире пӑхса тухнӑ проектсенчен пӗри республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Специалистсем туристсем валли пӑлхар кӑшӑлне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Проект авторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри 30 объекта ӗҫе кӗртсе кӳршӗ регионсене те явӑҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Йӑлӑмри вӑрмансем 2010-мӗш ҫулта пысӑк инкеке лекнӗччӗ. Пушара пула йывӑҫсем гектар-гектарӗпе ҫуннӑ. Ҫут ҫанталӑка пулӑшас тӗллевпе ҫамрӑксем тӗрлӗ акци пухаҫҫӗ. Ҫунса килленнӗ вырӑнсене ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ, ҫӗнӗ хунавсем лартаҫҫӗ. Ырӑ пуҫару яланах ӑнӑҫлӑ та пысӑк йышпа иртет. Ҫак канмалли кунсенче Атӑл леш енче вӑрмана упрар акци вӑхӑтӗнче пӗр гектар ытла лаптӑкра хыр лартнӑ. Ку пысӑк та яваплӑ ӗҫе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, студентсемпе волонтерсем хутшӑнчӗҫ те. Ӑмӑртмалла тенӗ пек пӗрисем ҫӗр чаваҫҫӗ, теприсем хунав хурса пыраҫҫӗ. Хыра пӗлсе лартмалла, ӗҫ хатӗрӗсемпе те тӗрӗс усӑ курмалла. Чи кирли тымарне амантма юрамасть. Унсӑрӑн вӑл хӑрса ларӗ. Хунавсене куҫарса лартиччен питомникре вӗсене ик-виҫ кун маларах хатӗрлеме пуҫланӑ. Ӗҫе пуҫӑниччен вӑрманҫӑ пухӑннисем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев экологи акцийӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл хӑй те ачаранпах вӑрмансене упраса хӑварас ӗҫе хутшӑнать. Шкулта вӗреннӗ чухне те час-часах пире пӗтӗм шкулӗпе, пӗтӗм классене илсе тухса ҫав ҫырмасене йывӑҫсем лартаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫав ӗҫ ман шутпа питӗ усӑллӑ пулнӑ. Вот халь ҫав вырӑнсене кайсан, киле кайсассӑн курап ӗнтӗ самаях пысӑк вӑрмансем, унта пыл хурчӗсене ӗрчетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, чуна савӑнтарать. Ҫитӗнекен ӑру та пархатарлӑ ӗҫӗпе ҫут ҫанталӑка юратнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Среди студентов э, даже Пирӗн студентсем хушшинче йывӑҫ лартассипе те конкурс иртет. Кунта ҫур кун ирттерме никама та шел мар. Пирӗн автобусра вырӑн та ҫитмест, пире автобуссем ҫитмеҫҫӗ. Эпир кунта 25 ҫын, пӗр ҫиччӗр хунав эпир лартнӑ, тен нумайрах та. Тавралӑха упрасси, илем кӳресси яланах сӑваплӑ пулнӑ. Халӗ те ӳркенмесӗр тавралӑха пӗр кун та пулин хӑтлӑх тирпей кӳме уйӑрсан йӗри-тавралӑх тата та капӑрланӗ, илемленӗ. Пилӗк авса ӗҫлесен апат та тутлӑ. Кӑнтӑрла пурте вӗри пӑтӑпа сайланчӗҫ. 2021 ҫулта 740 гектар ҫинче вӑрман лартма тӗллев лартнӑ. Ку кӑтарту икӗ хут пысӑкрах пулассине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Экологи акцийӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен татах та пулӗ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр, 926, 21, 5, 21, 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.